Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les tartelettes à l'ananas. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Dagini ṭṭfeɣ asaladier, ad rẓeɣ snat tmellalin. Hatid. Dagi sɛiɣ timellalin-inu meqqrit. Ad s-rnuɣ 70 gram n sskeṛ akked ciṭuḥ la vanille. Dagi uqbel ad tebdumt la recette-nkent, ceɛlemt i lfur 180 i wakken ad yeḥmu. Dagi ad terwimt mliḥ timellalin-nni akked sskeṛ-nni, alamma d ayen twalamt sskeṛ-nni yefsi. Dagi ad s-ternumt udi-nni, mi udi ad t-id-tessefsimt, ilaq ad yili d asemmaḍ, xaṭer ma yeḥma, yerkem, timellalin-nni ad wwent. Ẓriɣ, Allah ibarek, tessnemt akk ad tessewwemt, tḥercemt akk, Allah ibarek. Akken i d-qqareɣ, kul brid llant telmeẓyin i iḥebbḍen yid-neɣ. Daymi i d-qqareɣ akk les astuces-agi-nni. Dagini ad ṭṭfeɣ 100 gram n lfarina, ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni kan tamecṭuḥt, taɣenǧawt-nni n lqahwa, la levure. Ur s-ttarramt ara tacekkart-nni irkelli. Dagini ad sɛeddiɣ i tɣerbalt, semḥewt-iyi lfarina-nni akked d la levure chimique-nni. Dagini ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ, ur tt-ceɛleɣ ara dagini i ubatteur-agi, ad t-rwiɣ kan qbel s leɛqel, i wakken lfarina-nni ur tettafeg ara. D wamek ara ceɛleɣ le batteur-agi-nni. Hatay dagi ad terwimt bien. Tteffɣent-d d tixfifanin, yernu d ayen isehlen, yiwet dqiqa ad d-wejdent. Yernu ḥwaǧent ara aṭas les ingrédients, snat tmellalin, ciṭ n sskeṛ, ciṭ n lfarina, ad d-txedmemt les tartelettes-nkent, niɣ tteffɣent-d d tixfifanin, acek-itent. Dagi ad kkseɣ irkelli lfarina-nni yellan akk i leryaf-nni. Dagini ad xedmeɣ amilanj s wacu ara nedhen les moules-agi, au lieu ad txedmemt, ad tdehnemt les moules-agi-nni s zzit, après ad ternumt lfarina neɣ s wudi. Ad txedmemt le mélange-agi entre lfarina akked d zzit. Ad terwimt alamma twalamt akken i la pâte, dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lfarina. Hatay, ad kent-id-xedmeɣ akkagini, ccɣel akkenni une pâte, mačči une pâte-nni zuren, mais akken i tettwalimt di la vidéo. Ad s-teṭṭfemt apansu, ad tdehnemt yis lmul-nkent. Hatay, ad s-truḥemt s leɛqel, s leɛqel s upansu. Au lieu ad s-teṭṭfemt zzit, ad tdehnemt, ad s-ternumt sufella lfarina, akkagi d ayen isehlen. Neɣ tzemremt ad tt-txedmemt akkenni directement d la tarte tameqqrant. Mačči alamma txedmemt akkagi les tartelettes. Ad teṭṭfemt lmul-nkent la tarte, ad txedmemt akkagi, ad tsersemt akk après les ananas-agi-nni sufella. Atan nekkini ad tent-id-xedmeɣ akkagi-nni individuel. Ad txedmemt à peu près taɣenǧawt-nni d nnefṣ tameqqrant la pâte, ur ilaq ara ad teččaremt mliḥ les moules-nkent alamma, xaṭer après ad d-cuffent ciṭuḥ, ur ttnɣalent ara. Atan nekkini xedmeɣ-as à peu près taɣenǧawt d nnefṣ la pâte. Ffɣent-d lhant kan. Hatay, ad tsersemt akkagi-nni l'ananas-agi sufella. Nniɣ-d lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur 180, yella déjà yeḥma. Tura ad t-rreɣ akkagi sufella le plateau, ad rreɣ le plateau-agi-nni ɣer lfur, ad t-ǧǧeɣ akkenni waḥed 10 minutes. Ça dépend lfur-nkent. Nekkini qqiment 10 dqayeq, mi twalamt sufella uɣalent-d akkenni doré, dayen wwant. Hati dagini imi wwant. Dagi ad s-xedmeɣ sufella le sucre glace. Hatay, sɛeddiɣ kan akka ciṭuḥ le sucre glace. Ad tent-id-nekkes le plateau mi semmḍit. Nniɣ tteffɣent-d d tixfifanin am l'éponge. Ccɣel n muskučču. Hatay. Neɣ ma ur tebɣamt ara ad txedmemt le sucre glace, xedmemt-as sufella ciṭuḥ la confiture d'abricot bac ad ttbriyint. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonnin ara, ad yabonni, ad ipartaji mes vidéos akken ad awḍent ar lɣaci ur yissinen ara. Ad wen-id-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa pour le partage, pour les commentaires, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo alamma tfuk.